Maksiat cukup banyak hari ini. Kalau kita tak jaga mata kita, banyak dosa yang kita dapat. Sebab itulah zaman ini, Habib cakap terus teranglah, zaman yang penuh dengan dosa dan maksiat. Kathratuz dzunub wal ma'asi. Kathratuz dzunub wal ma'asi. Banyak dosa. Dosa di sana sini, dosa di sini. Macam-macam dosa. Dan sekarang pun kita bilang kita boleh cari, boleh senang saja perhatikan. Handphone yang kita pakai ni, cuba kita perhatikan. Kalau kita ikutkan hawa nafsu kita, berapa banyak dalam YouTube itu gambar-gambar yang kotor-kotor. Segala kotoran dinampakkan sekarang ini. Dan herannya perempuan-perempuan yang tidak ada rasa malu. Mereka berbangga-bangga dengan pakaian-pakaian mereka yang terbuka itu. Inilah dia yang sangat menakutkan hari ini. Inilah yang sangat menakutkan, yang boleh menghilangkan iman kita dan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi elakkanlah diri kita daripada perkara-perkara yang haram. Elakkanlah diri kita daripada sahabat-sahabat yang suka buat dosa. Elakkanlah diri kita daripada siapa jua yang boleh mendatangkan dosa bagi kita. Lagi bagus kita duduk sendiri ataupun cari-cari tempat-tempat yang sunyi yang tidak boleh mendatangkan dosa. Yang kelima, al-ijtinab min aklil haram. Kita alhamdulillah orang Islam ada makan halal. Alhamdulillah terjaga. Jadi kita ingatkanlah di mana-mana kita berada di negara-negara yang bukan Islam ke apa ke, kita carilah makanan-makanan yang halal bagi kita. Janganlah kita minum minuman yang haram, jangan kita makan makanan yang haram. Ya, ini semua tidak ada guna dan faedahnya dalam tubuh badan kita. Yang keenam, qiyamul lail. Qiyamul lail ini bagi seseorang yang sanggup lah, ya, bukan saya bilang wajib mesti bangun, tidak. Sesiapa yang ada harapan, ada peluang, ada masanya pandai dia susun, ya. Dia tidur awal lepas Isyak, ya. Lepas itu dia dapat bangun setelah 6 jam, 6 jam atau 5 jam. Dia dapat bangun pagi sebelum subuh lah, pukul 2 ataupun pukul 3 ataupun pukul 4. Bangunlah sembahyang qiyamul lail dan berdoalah banyak-banyak, ya, dengan nama Allah, Asma'ul Husna, ataupun baca Quran sekurang-kurangnya 10 minit pun jadilah. Qiyamul lail tu kita peluang kita bercakap dengan Allah. Pasal apa? Manusia banyak sedang tidur. Jadi itu online dia tu banyak naik ke atas langit senang. Jadi Tuhan boleh mendengar cepat. Kalau tidak, kalau siang-siang ni kan, dia punya line ni busy line lah. Banyak orang yang nak pakai line. Jadi kita malam-malam, kita minta dengan Allah Ta'ala dengan cara yang sunyi, sama ada kita sendiri, isteri kita, ataupun anak kita, atau siapa pun. Kita bangunlah, kalau tak boleh tiap-tiap malam, seminggu sekali pun jadilah, atau seminggu 2 kali pun jadilah, ya. Asal kita dapat itu berkat qiyamul lail itu. Banyak pahalanya, banyak besar kelebihannya, ya, kalau orang membaca dalam hadisnya. Dan yang ketujuh, husnul zan. Untuk mengobati hati kita ini, kita selalu sangka baik. Husnul zan maknanya sangka baik. Jangan kita sangka tak baik dengan orang. Kita berkawan, kita sangka kawan kita ni paling jahat. Kita berkawan, kita rasa kawan kita nak tipu kita. Walau orangnya baik. Jadi kita selalu biarlah sangka yang baik. Kalau orang tu sangka jahat, dia yang tanggung dosanya semualah, ya. Yang ke-8, hifzul kalam an uyubin nas. Hifzul kalam an uyubin nas. Maknanya kita jaga perkataan kita. Jangan suka mencari keaiban orang. Ada orang dia tak ada kerja, dia sibuk cerita hal orang. Walhal diri dia pun ada kesilapan juga. Dia tidak bilang tak, ya Allah, hari ini aku ada melakukan dosa. Tak apa cakap begitu. Tapi orang lain punya dosa dia selalu simpan. Orang lain punya dosa dia kira. Orang lain yang perkara-perkara yang bukan-bukan dia suka jaga. Jadi kita elakkanlah diri kita daripada menjaga hal-hal orang yang tidak ada kena-mengena dengan kita. Jadi kita supaya selamat, ya. Pasal apa? Orang yang menjatuhkan maruah orang, ya, di dalam dunia ini, Allah Ta'ala akan menjatuhkan nanti maruahnya di hari akhirat. Itu yang sangat penting. Ada banyak hadis mengenai itu. Habib tidak akan cakap perkara itu. Nanti insya-Allah akan cakap khas perkara itu. Kita ingat hari dunia ni lain, akhirat lain. Akhirat ini dia punya bahaya besar.
Kalau kita takut, kita baca ayat Al-Quran, Habib kadang-kadang nak terjemahkan ayat Al-Quran ini pun Habib takut. Pasal apa? Kadang-kadang maknanya orang dengar, orang naik seram. Cuba perhatikan saja je lah. Nanti kita akan nerangkan artinya. Wala adzabul akhirah akbaru law kanu ya'lamun, surah Al-Qalam. Azab akhirat, wala adzabul akhirah akbaru law kanu ya'lamun. Satu ini baru satu, dia ada dekat 6. Azab akhirat ini lebih besar jika kita mengetahui. Maknanya nanti kita tengok dalam dunia begini-begini, kita rasa kita buat zalim dengan orang, kita rasa tak ada apa-apa. Tetapi nanti kita baru tahu nanti balasan Allah Ta'ala di akhirat lebih dahsyat. Kita ada pangkat, kita jadi sebagai pengetua, kita sebagai orang besar, kita sebagai ini, sebagai apalah. Kita memandang rendah kepada orang di bawah kita, kita memandang hina kepada orang di bawah kita, kita terus menghina orang itu sampai orang itu hidupnya dalam kesusahan. Ingat apa perbuatan kita yang menyeksa orang itu, dan kita memutihkan permintaannya, dan kita hapuskan segala hajatnya. Kita ingat baik-baik perbuatan kita itu nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi balasan di akhirat lebih berat, lebih besar. Jangan kita bilang saya tak peduli, saya beri gaji 10,000, 20,000, saya tak peduli. Itu dunia. Tetapi di akhirat kita pergi dosa tu lebih lagi 10,000, 20,000. Lebih berat dia punya azab. Bukan senang perkara azab ini bukan senang. Orang rasa